Lalo ji abangke. Lapen penang alam abangke itum ahok kalima kalang abang nangtum kamunthi alongsi do. Lasi neli ke nangtum dak rongsi pu kok nang dak ke bokhet. J.I. Kathar aphan neli ke. Penang alam ke neli mane chedandet. Chedandet. Sonje alam neli ke chedan do. Sonje alam do abangke pu helo. Alangli ateng pulote, Sixth Schedule aron ateng pulo tangte, Sixth Schedule pulo tangte, monit atum abangke non ason ape ave ari avedet nangpo pusi kepu. Pa alam neli chotche, alangli ke akam ta keklemdet. Akam ta keklemdet. Pi apot ma, lo kethek osomar atum aphan, penang osomar atum aphan pangrumsi, Diphu arongsopi alongsi ape ave ari ave. Akan ajar pinsi latum procession pedam hai. Malo toi ke. J.I. Kathar si kita. Lasi neli ke. Monit ke itum ke di, itum jontu li juno re ilitum ke. Oh, itum ke pe do, itum jutang do, jubat do. Itum ajutang do, kelun do, kekan do. Itum ke jontu kali ke. Ape ave ari ave pulote lake jontu junuar pusi. Ngali mati. Laso alam neli lalo ningje ke. Lake neli ke suning chongkol pot dibo pusi ke laso alam neli. Ta ke chokche. Phelang aphu pachipung procession malo, J.I. Kathar si ketok. Hoila pachingthangsi pokong lo malo ketoi ke, J.I. Kathar. Lake heno, chokche pusi neli. Seta alangli abangke nephan sinai ko, Yupsing Teron ateng bre Sixth Schedule ke, ape ave ave na pusi. Hala video along thanpet, amat rat atum alongsi kethan pan chubai hai. Ta neli kaningje kopima abangke rat atum si chini, kalo ne ningje ke, Dolamara ningje, Hadipi ne ningje, along along ne ningje, lake chokche. Hini. Pen neli oppose. Neli laso aputhak Karbi Recho along ta neli ta.